síðla morgun síð sikkjuveru við komóðuna með viski á klaka og horfir á sjálfa sig í gullflúruðum ramma skuggar flöknandi millir brjóstana í lausbundnum slokknum. Lakkar táneglunar fram undir myrkur, flaugjöldskjöldin dreginn fyrir á rökkvöðu barnum í lúnstflegnum dokkóttum kjól. Í nóttinni fallegar konur og fjarlægir karlmenn í þröngum, svörtum leðurhönskum. Umfram allt fallegar konur í flegnum dokkóttum kjólum með varanlega leitaðar skugga í augunum myndi brjóstana. Og stór sólgleru í myrkrinu, sólgleru undir silkiverum, horfa á sig speglast í glerjunum. Þetta æðruleysi kveikir sér í og sígur reikinn niður í eggjastokk. Engin öskur, ekkert titrandi stokk í kviðnum eða blygðunarlaus nefna sem þrýstir sér niður í lungun eins og sektarkennd, heldur mjúk, svart, fín dokk. Vildar þjáningar í skokkunum milli brjóstana þar sem kendirna hringa sig undir yfir. Móðan á gluggunum er þykk leggja eins og hjarta bógar svitin af þeim sem ekki hafa enn gengið út. Arm í arm við nóttina á næsta dag. Hér stöndum við okkar flykt og neglurnar glamra við glösin og rokkið titrar í lokkum skjóðum við höggum. Húsið tekur dýr, það steikist í dali og brýðis upp á hringi. Svartir næfa eldfimir öllum. Sjóliðandi menn þetta varmafullir glokkar. Á leiði við lýsandi, lýgandi gólfið hönd mín á blautu skýttu baki og hold fyrir innan. Heitt hold fyrir innan skýttin að blauta fjóð og svið. Bjargarlausir missa fótana og hverfa stökkir um stýróðum, en við stígum ölduna, riðandi, kolmandi eftir festu. Grípandi, völum höndum um gluggakistur, glös og hvort annað, blaut og sveitum. Í myrkrinu burðast ég með strákum. Þeir eru herfyrir mínar stallur þeirra áfangastæður drauma minna. Saga þeirra mín löngun, afreg þeirra rætur þeirra forðastættur tíður. Það eru alltaf tengt á bakunum í líkamstæður og í veggjum hugum. Samt vegna blóðnar hraðar á veggjum hugum en á hugum. Ég horfði á rómantíska gaman svitnandi á vatnlöfnum, les öðru hverju lélegar æfisögur barnastjarnar, stutta í mig bakkar til því sem þau frægastinn og sólarhýja. Og þegar ég strýk augnaráði fyrir eftir lefnum grannvöldstu húsjónarsýstana er ég að slítið þetta þessu og á stöllurum standa einungis þúsund strákar. Stundum legg ég kinnina á mér upp að kinninni á þeim. Mjúkri eins og bergslend eða skeggbroddaði eins og skókust. Þeir eru feður mínir vinir, hetjur og hjásvæður, en ég er aldrei nærði að skilja þessa kyn eða skilja hvað það er sem skilur mig frá hennar. Hann sagði, eiga pillur, eiga skjörn, skjörnundar í bandarinska fána. Eiga skóur, hugmyndaskóur. Hver fór í skóin, misti epílíku sínar og blóð. Epílíu og epílíu fór að gráta. Táta, kontu, táta. Kontu litla nóttin táta að kissa rauða tindáta. Eða kannski hindertinga. Skóin. Hann. Sveigja hann. Veist ekki að pappi minn var í æskunni því. Hann. Títa, litla krýta, lítið svíta, eintóm mýta. Lindargullið og anorexíu sjúklingur þér. Ó, ég veit allt um mig, lítil og skrýt og þurfandi og ítl. Ég er drótt, drag, drótt. Frá Sahara ég harar mig, Saba ég afar mig og veit allt. Ég hef að verða grunninu. Og hann sagði, eiga pillur, eiga stjörn, hollingastjörn. Eiga stjörnar sem lappar á móti mér með óöryggi. Gerðnagsins í höfðin. Eiga
eiga börnplass, eiga fæðhóparar, eiga betin, eiga krepp, eiga yfirkjöf og afnærða og stelpar sem lafa á móti mér, stráta mér. Eiga frelsin, eiga barn, glasa barn, eiga börnsa fólk, eiga börn sem skjóðu framtíðum og bleiða hans. Eiga ég skóðu, skóðu sem túnda skóðu drýðist á demantaland. Himneskur rosti lít á ískra svörum eigi. Eiga ég hugmyndaskóin og unglingarnir drekka sér drukna undir mínum laugum. Stelpur sem allir hafa elskað og frá, fyrirlitum og smá, hatar og dáð. Stelpur, ruggið ykkur í lendum. Augun í ykkur loga, þessi augu sem þær logast, þessi augu sem toga. Bregðu fyrir þá fæti með heimasaumuðu sakleysi sem enginn trúir á. Fáið þá til að borga fyrir ykkur vodkastum. Þeir borga og þeir orga eftir, allar þeirra sorgir eru vegna ykkar og þeir torga ykkur ekki samt. Smyrjið vaselíni á varum. Þessi bólur er kannski krútlegur en það eru samt brjóst í honum og rauðlakkaðar táneglur í kínaskóðum. Dillir, látið stilla ykkur. Það hillir undir ykkur hvar melódían rennur bjargarlaust út í kviksandinn. Rífið taktmælinn úr brjóstinn þeirra og tætið hann í ykkur með kvíkum og törnum. Drekkið stelpur, hórist og fárist. Farið á bömmel, hysjið upp um ykkur slúðrið, hrækið framan í hneykslisraddir eldhúsglugganna, hristið ykkur stelpur í herfinum og látið ekki eins og séu.